Ze bái boin ze decór mazé así, e decór mazé ó báiyain, ze decór hókumotor nise asó, e decór hókumotor ain kanun mani aró solibólla buli dua gorá zar foittók bái boinaindólla. Hás gorí ek lombóror mazé Allar cúkuriya, baade fura koumor zedún niki otóno solla mocóra goró, añárar mujahétolla dua háir goró, modot códot goró. Bekkúnolla dua báiyain añárar torfóttu. Onorár duar borhote añára yó sóhi salamote así. Diyór hotá hoitó saidde, hás gorí ek lombór Bangladecór hókumot zibá niki Dhaktor Muhámmod Enus asé, íbaré hoitó mone hoddé diba. Ki buli hoó báiyain? Añárar amire muhtarom Háfez Ataullah sábe hoiyé dé hotágin, onorá fúnonné. Hás gorí añára bicí nirofá koum de yían, bicí añára zulúm hái aiccí de yían, Bangladecór hókumot, pablik có, beggín hoói faró. Tóile hoói faribá de aijja, tuáñra añárar ziín niki 2016-17 mazé añárar Ruáingga zatoré Mog Bormáye mili zuli aró jenisáid goijjé, jenisáid goijjé de íbar mazé tuáñrar góror mazé, tuáñrar decór mazé zaga diyé de yíanor mazé cúkuriya adai gorí añára tuáñrálla dua háir gorí. Montor Allaye, Allattúno faiba, tuáñra duniyaittúno for, Allattúno faiba. Kiyólla, Ruáingga koumoré zorgorai féladde, mari féladde, guli mari aró mari féladde. Tóile fanit dhufai mari féler, kiyóre oinot furai di mari féladde. Énottú mazé tuáñra Ruáingga koumor foran basaiyó de yíanolla añára tuáñráre bicí bicí cúkuriya zanai, bicí bicí tuáñráre añára dua yó gorí tuáñrálla añára. Tóile aijja añára eén duk fai aiccí de koum, añára endilla jenisáid hái de koum, añárattú ar honó lidar nái. Añárálla lidar asé, honnúa? Cérof Allah subhanahu wa taala bá asé de. Kiyólla añárar lidar óile ente bicí namor uore. Boóut dhíla lidar ókkol asé uá. Boóut namor, boóut dhíla torikar, boóut namor fathi yó asé, boóut namor lidar ó asé añárattú. Montorín, tuáñrar Bangladecór pablik Koksbazaror uore sitan dóri pablik ziín asé, ín beggín hoói fare, toi kintu Bangladecór hókumote yó hoói fare. Tóile añárar lidar íne boóut dhíla guruf ó tulé, boóut dhíla fathi yó bana. Buijjó niya? Tóile éto dhíla fathi ín boóut dhíla namó de, nonon dhíla namó de. Éto dhíla fathi guzori giyói Bangladecór midhiyanor mazé manúic íne tulé de, hóraf manúic íne, Ruáinggar hóraf manúic. Montor manúic íne tulé de, fathi tulé de kiyólla buli hoilé, cérof koumoré dúha gorón, koum loi aró dúhai gorí aró koumoré besi besi hoón. Koumor fathiré dahái, dece bidecóttu thiañ aní aró thiañ tulí tarár moza maron. Montor koumoré tará honódin ekkóda modot códot goijjé de nái. Aijja Bangladecór meçir uore yó, Arkanor meçir uore yó, honódin Ruáingga koumoré manúic íne modot códot goijjé de nái. Modot códot goillé yó tarár egenaré sai aró tarár egenar bútore ziín gorib goruwa asé, gorib gonda manúic asé, íinoré goijjé de. Montor aám fam, íin mor Ruáingga maa bóinain, íin de duk fadde, añára Arkanor mazé zulúm goródde boóut deri ór. Aijja eén hoi aró íine ek kuttí lóti gorib gonda sai aró éindila honódin modot códot goijjé nái. Arkanor bútore yó nái, Bangladecór meçir uore yó nái. Tóile hás gorí añárar amire muhtarom Háfez Ataullah sábore onorá zibá bon gorí raikkó, cérof Ruáinggar lidar hoilé Allah Rosúl baade e ibá asé de. Ruáinggattún ibá bá asé de. Tóile aijja añárar lidar zibá hoó, añárar amire muhtarom Háfez Ataullah sáb, ibáre tuáñra aijja etodin bóla bon gorí rakí aró, onorá íbar ki duc faiyó, ki hosúri faiyó manúiccúar? Manúiccúaye dóra no foittí hoiyé dé bídiyo íin gotá tuáñra uggúa uggúa fúniso. Manúic óiye hoiyé de hotá ín, ín bidiyó, íbar mukótti niyóille de abas, íbar mukótti hoói aró zubanottí abas di aró banaiyé de bidiyó ókkol ín onorá beggúne fúniso. Manúic íba ki Ruáingga, bana Ruáingga koumolla uiththé, naki sára duniyair musólmanolla kolmar bái boinaindólla uiththé, onorá yían báfile lot faiba. Buijjó né? Tóile manúic íba honó duc nái, manúic íbaré bola zuri hosúri dedde manúic hotókkun añárár zator bútotti asé. Añárár Ruáingga namor bútottu manúic ín, montor manúic ín bidecór mazé górbari óigiyoi de manúic, nesiniti bidecé bidecé óigiyoi manúic ínor Arkanor mazé ínottú kessú nái. Tóile manúic íne añárár amirul muhtaram Háfez Ataullah sáb zibá asé, e manúicolla Bangladecór hókumotor hañsé kessú óiya no óiya lagai baade manúiccúare duk dibolla kucíc gorér báiyain. Buijjó niya? Hás gorí ek lombor mazé añárár Bangladecór hókumotottí buzón sá, zanon sá yían. Ruáingga koume edún fathi uré, eto dilla nonon dilla fathi ókkol ín uçí aró Ruáingga koume cánti kéla no fa, yían onorá báfile lot faiba Bangladecór hókumote. Yían tuailé onorá suké dekíba. Ceróf añára duk faidde, e añára Ruáingga namor hotókkun lidar manúic asé de inor duara duk fair. Montor kintu ehón Ruáingga koume duk faidde kiyólla yían ót faiyé mottor tuáñráre kessú óiya no óiya hotá hotókkun lagai, añárár amirul muhtaram Háfez Ataullah sáfolla, tóile Ruáingga koumor zibá niki uggúa lidar asé, Ruáingga koume Arkanor mazé zaibolla hotá bóraca raikkíl, e manúiccúare bon gorí féla báiye. Tóile tuáñra báiyain bon goródde yían Bangladecór hókumotor ek lombor hosúri. E duniyair uore yó tuáñra honíkkiyór hañsé muk no faiba, honíkkiyór hañsé bonnam baade onorálla boddua baade nam cúkuriya tuáñrár, yían tuáñra honíkkiyór mukóttu no faiba. Kiyólla? Manúic íba sára duniyair kolmar musólmanolla bóli Arkanor meçir mazé uiththé de íba mujahéd, añárár mujahédor lidar, añárár amirul muhtaram Háfez Ataullah sáb. Íba buijjó né, fura kolmar bái boinaindólla uiththé de, bana Ruáingga koumolla uiththé de no. Buijjó né? Tóile ére tuáñra yó goilló. Tóile fura kolmar bái boinain hoiyé de ére bútore tuáñra Bangladecó goilló, Pakistano goilló, Indiyai yó goilló, hókkol decór musólman goillé. Tóile tuáñra meherbani gorí añárár amirul muhtaram Háfez Ataullah sábore onorá etódin mula rimanot rakír, ón gorír, eén gorír hoi hoi aró fura koumor ekkán acá bóraca raikkíl de yíanoré tuáñra dase ehón dase onorá koumoré cánti yían dase faito no dór, cánti yían dase dilor zomito no dór. Tóile tuáñra meherbani gorí añárár amirul muhtaram Háfez Ataullah sáb manúiccúare, ze manúiccín íbar fúañti tuáñra dóijjo manúiccín iri de félo. Zodi Bangladecór cánti saito mone hoilé, Bangladecór mazé yíaiyó ocánti góler gái, Allar torfóttu dibou tuáñraré ocánti, no dibou de no, Mog bagiyére eddók goillói, buijjó né? Ziín niki adabasi hoór, faári zati hoór, ín beggílin Mog, ín beggílin Mog Sommá, Murung, buijjó né? Tuáñraré, ódode tuáñraré, añáráre zendilla goijjé, endilla ódode tuáñraré eddin goríbou báiyain. Tuáñra yían úciyar gorí táikko. Bangladecór pablik óti, zonogon óti, ze honó dipartment, hókumot óti beggúnore aros gorídde, fúnai didde. Tuáñralla eddin endilla ocánti óibo saiyó. Mog bagi tuáñraré eddók hái felaiyé yá, tuáñra ónno fodde. Mog bagir dabai honnúa? Mog bagir zegáre dabai foillé gá yían gom óde. Mog bagir dabai óilde añárár amirul muhtaram Háfez Ataullah sáb. Buijjó né? Mog bagir dabai honnúa? Añárár amirul muhtaram Háfez Ataullah sáb. Añárár Ruáingar mujahéd ziín óiye ín. Namor mujahéd óiye dé uá, hodúkkun, ín no. Asóli mujahéd asé Ruáingar bútore. Ín Arkan, ín Arkanor bútore. Zeétte fodai óiye étte loti. Buijjó né? Tóile tuáñra gom gorí báfi sinti soó, añárár manúic ínoré onorá Zoldittú zoldi, zoldittú zoldi eri de félo. Añára tuáñralla dua háir gorí. Ínoré share no goitté óile ham no óibo, añí share gorá foribó, buijjó né? Añí Facebook ot ar de Twitter or mazé bála gorí saijjí. Tinuwar bongor yó dhailli né? Aijja, iya, ehónor bútore, adá gónthar bútore 500 mottó ane tuilliya. Buijjó niya? Añár laká dua goijjó báiyain. Añí direct 2-3 dinor bútore Twitter ot óiti, Facebook ot óiti, ki buli hoó, agagura nocor gorí felaiyum, direct. Ín baána gorér, kiyólla hoi fare né? Íte aró zid gorí banar de ré, zid gorí tuler de, buijjó né? Tóile íte zid gorí tulto hoór, zid gorí banar íte. Tóile banaiyaré eré ín sáitto hoór, duwa sári, añára sárir. Ebe nuwa ebe uçé Saudi Arab mazé duwa, dola bar hamor mazé mani, tossil aiyé duwa. Agori mal banaitó thiañ diyaró, agori thiañ diyaró, mal banaitó de, e índila gorí dáp gorí tulir añára. Añárar one thiañ diya no foribó. Bála gorí share gorí Twitter ot ar de, Facebook ot, WhatsApp ot. Ze zintú faro íntú share goró báiyain. Mui tinnúa bon gorí yó tuillóm né. Duwa zur gorí yó tuillóm né. Tinnúa bon gorí yó tuillóm né. Tarfor uggúa uggúa yó tuillóm. Twitter ot óiti, Facebook ot óiti, WhatsApp ot óiti, ere zara, aijja dira, malaka dua goijjó, mui zedún, zeto motto zedún tuli farom eri aijja. Zedún tuli farom edún tulim de aijja ikká de ikká. Baána gorér, buijjó né báiyain? Ín, íte fóñsi zaibo de, Ruáingga óne no fóñsibo. Íte Ruáinggar fóñsibolla, ete, ítar mone mone ent aijjé bolla. Añára hailla hotá, hotá hoilam. Iínoré ekká nocor no goijjó báiyain, ze durot tuwé durot kaçi félo, Ruáinggar ijjotolla háni óibo, en hoilam. En hoiyé de aró tuler báiyain, buijjó niya, aró nuwa nuwa banai banai aró tuler. Tóile ín dhoór dhoóre saron baade honó goti nái, buijjó né? Mone hoilé aró ere uggúa ful tul diyaré I love you buli hoiyaré lekí di faro no saiyó. Buijjó né? Nuwa lab bo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.